Hola, muy buenas tardes. Mi nombre es María de la Luz Jiménez Mesa y aquí sigo diciéndoles mis recetas caseras. Hoy vamos a hacer hielitos de leche. Miren, les voy a decir aquí tengo 3 litros de leche y luego 3 yemas de huevo, la pura yema, nada de clara. Luego una latita de lechera y también una barrita de canela y luego vainilla y azúcar. Y empezamos. Entonces vamos a revolver las yemas de huevo en la licuadora con un poco de leche. Aquí está, lo vaciamos en la leche y luego le ponemos la lechera, todo el huevo. Y también le vamos a poner 2 cucharaditas enteras de vainilla. Luego la barrita de canela y 2 cucharadas de azúcar. Esto ya es al gusto de ustedes. Si ustedes le pueden poner más azúcar o menos azúcar, y lo ponemos al fuego. Le vamos a poner todo lo que hay en fuego en la estufa. Ya está. Lo ponemos a hervir. Los vamos a estar moviendo para que no se nos pegue y lo dejamos un rato hasta que empiece a hervir. Después de que hierve, lo vamos a dejar 15 minutos y ya está. Y regreso.